My country people, wonder shall never end. Another one don happen again. Judy Austin just still break the internet again, my people. This time around, no be small thing, no, like trouble in paradise, my people. This very picture wey I dey see for here so, e don dey cause a lot of saga, like a lot of controversy for the internet space. Say, this very pregnancy, say na real, say no be say na movie dem dey act, so say no be movie pregnancy o. Say this very one na real life pregnancy. My people, no be small thing, like as our violent headquarter, I mean Gistlover, when e come expose this very woman, let us know say this woman, she don chop belleful again for the second time. Like, guys, this one na trouble in paradise o. Like, if una even see the way the baby husband take dey look Judy when Judy dey position her hand, like the way she take put her hand for that tummy, e really show to us say this very one no be say na movie pregnancy o, like na real life pregnancy. Hey, my people, no be small thing o, like wahala e no dey finish. Everybody bin don think say this man and this woman, say dem don go their separate ways, but we no know say na break na im Judy go. But right now, my people, she don come back for the break wey she go with this very man. She don let everybody know say no matter wetin una go do, like, he love you, and you still let all his fans, followers, loved ones still know say no matter wetin una go do or talk, if una talk say this woman na olosho, if una talk say this woman don first born before, like na born before, say he love this woman, that e no get wetin anybody go even do about it. Not even my parents can even stop me. Not even my siblings can even stop me, that he love Judy, that he no go fit let her go. Hey, my people, no be small problem o. Like, the online in-laws, all of them, dem come begin to dey dragging Judy and Yul Edochie, say una no just dey shame at all. Like, if na una children dey misbehave like this, how una two wan take advise am? Judy get children, I mean, she get grown-up children. And why this Yul Edochie still get grown-up children? That dem need to wise up, because their children, dem dey see all this nonsense wey dem dey do for the internet space. Like, even your own parents, your siblings, all of them, dem dey see wetin you dey do. Abi una come forget say una parents or una loved ones no dey see all this yamayama wey una dey do? Like, Judith Austin dey do like say she never see man for her life before, or na only Yul Edochie na im be the man wey dey this life. Even to this, with the same with the man, the man dey do say he never see woman for him life before, or na still only that Judy, na only she na im be the woman wey dey this life. Like, guys, me, I no come understand this very Yul Edochie again. Today e go dey A, tomorrow e go enter B. If una remember say this man come out for a few days ago, let us know say God don call am, say right now he na born again, say he wan throw away all those things wey dey make am dey sin, all those old old things that he wan throw away, he wan enter new thing. And even Judy even follow for that old thing wey he wan throw away. Everybody come dey happy say finally this man don finally dump this very woman. After the promise, after everything wey he talk say na born again, na blah blah blah, we come dey see now say this man and Judy, dem don still come out again for the third time, dey do pepper the gang with all this their picture and all that. Guys, according to this comment, husband snatcher, you will reap what you sow for destroying me beautiful home. The second comment, oya produce another movie, make you direct am. At this rate, this guy cannot even go home at all. This woman don dey use her movie something, her movie stuff take dey tie this very man. Anytime wey the man wan go house, he go still come up with another movie. The next comment, I guess this woman don carry another belle o. She dey use this fake one cover up. Exactly, yes. Na im be wetin everybody dey talk, say this very woman don carry another belle. She dey cover up with this fake pregnancy movie, my people. No be small wahala. Then the next comment, dey try to dey post love pics and videos of you and your man. If he truly love you, no be picture from set he dey agree to snap with you. Make una enter love zone. He hold you from back, kiss you, then you can show us. Till then, you no fit convince me say you dey enter you high. Lie lie. My people, this one na truth o. Like, if truly say Judy dey prove to us say she dey enter Yul Edochie high, dem dey tell her now say make she and Yul Edochie, make dem go love zone, make dem go take picture, dem go hold theirself, like dem go hold theirself, dem go take pictures or videos without say dem dey movie set. Dem go go places wey be say we only know say yes, na love na im dem go do. No be just as dem dey do movie, dem go from there just take picture and she go come dey form say the man love am, or the man come dey form say the woman love am. Guys, if una really reason wetin this comment talk, this comment, e really make sense. This last comment, yes, because since all this while, picture wey this Judy dey post or wey Yul dey post, na the one wey e be say dem carry for movie set, na im dem dey always dey post for us. Una don ever see say we go see videos or picture wey dem take outside movie? E no dey. Guys, if e dey, make una drop am for the comments. If una agree for wetin, like for me o, I agree for wetin this comment talk. E no really dey, guys. Make una go check Judy page or make una go check Yul page. All the pictures, the videos dem dey take together, na when dem take dey movie sets, movie location, like when they are on set, na dem dey take picture or videos. I never see say both of them dey come out like this comment now, say dem go go love zone, go take pictures, like go hold theirself or kiss theirself. E no really dey, apart from say dem dey always dey do am when they are on set, and that one no really prove to us say they love theirself. That one really prove to us say this man dey use this woman take dey make money. And make una no forget say Judy Austin mother let us know say 85% of wetin this man get, say na him pikin na him get am. No be small thing, my country people. Even the man even confirm am o, say we no go fit understand say Judy bring something to the table that he no go fit let Judy go. That wetin Judy bring to the table, we all no go fit understand. So that one come show to us say they no really love theirself as they claim. They are just deceiving us. Na money na im this man dey use this woman take dey get, and almost everything wey this man get, na through this woman na im e take achieve am. Na im be wetin this man let us know, that Judy don contribute a lot of things for im life that he can't let her to go. Wetin una think, wetin una reason, make una drop am for the comment section. Please, before I end this very video, if you never subscribe up to this point, abeg make you smash on that red subscribe button, and make you also remember to put on your notification bell to always be updated anytime we drop any videos. Thank you so much for doing that, and please don't forget to share with your friends, family, and your loved ones. Let me know at the comment section what you think about this very video, and don't forget to click on that like button. See you guys on my next one. Do have a beautiful and a wonderful day ahead.